Shalom, hor samanginang. Orma jamitata di Minggu 10 Januari 2025, Minggu paduahon dung Epipanias. Turpun di jamita dibuat sian kitab Yesaya bidu 62 membuka sian ayat parjolo 1 ayat 5. Dohot topik minggu saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliau ni Jehovah. Isini turpun jamita buita jaha di kolom deskripsi songonan ma penjelasan di khotbah. Arong dosa ada pengatusian di halat jauh di namandok dongan saripe ni Jehovah do yang go bangsa Israel. Israel adalah mempelai wanita Allah. Lapatanna tung marula-ula bemardosa bangsa Israeli marado pun debata saya namar pangulahi do rohani debata tu bangsona. Seperti seorang suami yang selalu memaafkan istrinya, begitulah kasih karunia Allah kepada bangsa Israel. Di tadi kon Israel do debata gabe lao do nasida manoba debata sileban. Alani gabe madabu mana sida tu bagasan pangunjunan. Di pasat debata mana sida tu tangan ni bangsa na asing ima bangsa Babel 70 tahun malelengna. Dung gabe hatoban ni bangsa asing hal Israeli, gabe sireheon mana sida di humal yang na. Bangsa Israel yang dulu termasyur dan sangat ditakuti itu sekarang jadi bahan tertawaan dan hujatan bangsa-bangsa lain. Ada tikir raja Daud dope manguluhon bangsoi, biar situ tu do saluhut bangsa marnida bangsa Israeli. Aidang taralo nasida, jaladang hetalu nasida mulmar porang. Alai sonarion nunga mago behasa ngapon bangsoi. Ay nunga diperbudak lagi, gabe hatoban di bangsa na asing mahalaki. Gabe dibahen mapangguaran nasida. Dalam nasida Allah palelehon bangsoi. Di doa bangsa Israeli na tinadikon manang yang ditinggalkan, atau lebih persis di sini dikatakan yang ditinggalkan suami atau yang ditelantarkan. Dohot halongonan atau yang sunyi. Songon sada huta na sorong pangisina. Dulu Israel ini adalah sebuah kota yang sangat besar, sangat ramai, sangat termasyur. Sonar gabi halongonan inna gabi sunyi, sepi. Jadi Roma baga-baga sian si Yesaya pabuaho tu bangsa Israel taringo tu janji Allah akan pemulihan bangsa Israel. Di do ibana ma dang pasubuni debata saya tongon di bagas hailaun bangsa nai. Allah tidak akan membiarkan bangsanya terus menerus dipermalukan. Ikon mula do sioni gabe bangsa na tigor jalamar mulia. Jala ikon lehonon na goarna baru tu nasida goarna pinasan di debata tu bangsoi. Dang be guaran ni jolma ibana na tinadikon ale gabe dohonon ni halak ma ibana hasoloan ni rohani debata. On masada tanda persauran nang mula do denggan tu debata. Inilah tanda hubungan antara Allah dan Israel yang telah dipulihkan, seperti suami dan istri yang sudah kembali rujuk dari masa perceraian. Ainunga disirakon debata bangsa Israeli alania kapabahinan na mardusai. Jala sonari dijakot do ibana mula gabe pardihuta haholongan. Israel yang telah diceraikan oleh Allah akibat dosa-dosanya sekarang telah diterima kembali sebagai istri yang dikasihi. Seperti suami yang melindungi istrinya, Allah akan mengutus hambanya untuk menjaga Israel dari para musuh. Di tongos debata do naposona Allah mangodihon Israel. Jala pujian nasida matorus debata pai madipahehe bangsa nai mula tu hasangapun na parjoloi. Jala bahinon na do bangsa Israeli gabe parhitian laho pasauton sakapna. Sian Israel maanon idaon ni salhut bangso hamuliaun dohot hati goran ni Jehovah jala laos pada sidohot mana sida sumumba debata. Jadi ahman yang di pasal turpuk tau hita taida man suna manginang na parjolo, Tuhan tidak akan membiarkan namanya atau rumahnya atau bangsanya untuk dipermalukan. Along do peristiwa na baru masa di Amerika Serikat ketika Hollywood mengolok-olok nama Tuhan di acara Golden Globe ya. Nah, dang saat obat lalu jom dong acarai masa make bakaran na luar biasa di Los Angeles. Kebakaran dikatakan meluas hingga 23.000 hektar. Nungga 5 halak nong gabe korban jiwa, jala lobi 12.000 bangunan nong masurbu terbakar rata dengan tanah. Memang dang saya sudah peristiwa di paturus tu agama. Ale sarana perlu saya ingat di son, dang loason di debata akajalmai mangarehe warna. Tuhan tidak akan membiarkan namanya dipermainkan dengan semena-mena. Ayhona uhumna do sogot akan nama siniang di warna nina di patuluhoni. Songoni tong tu bagas joron di debata. Dang si bahenon aka parange ni dosa di bagas joron di debata. Jangan menjadikan gereja sebagai tempat menghujat atau menyampaikan ujaran kebencian. Iko sangak do bahenon bagas joron di debata. Aina badia do anggo debata. Jala badia do tong anggo bagas joronai. Suaksongoni do ka naposona di masa pada Nairobi bangsa Israel do naposoni di debata. Di masa sonarion hita mahala Kristenon na digoaran na anak ni haholongan ni debata. Di pabangkit debata do aka naposona Allah pasahaton uhum do baga-bagana. Di masa pada nai baru di pabangkit Yesus do aka apostol na Allah mamaritaon barita nauli. Di masa sonarion gereja pabangkitun aka para ladona gabe parhubas di bagas jorona. Ale taida masonari, berapa banyak orang mengaku dirinya adalah Kristen, pengikut Kristus, ale dihosomi rohana do akka parhalado na marhubas di bagas jorona di debata. Mulutnya memuji-muji Tuhan tetapi hatinya menghujat para pelayan Tuhan. Dang jelas guhrian namion, holan na hepeng-hepengon inna. Pandita na pinasambong-sumbongan, ay kinata manajemen na pe bobrok inna. Do lanang kana asing no pe aka tuduan-tuduan na pinasani ruas su parhalado.
Taida mamanginang parhubas di bagus jorong di bata, saruba mai songon na posuni di bata, na pinabangkitna. Para pilihan Tuhan adalah milik Tuhan, kepunyaan Tuhan, dan Tuhan tidak akan membiarkan miliknya dijadikan sebagai bahan lelucon. Udang seta para roh parhubas di bata. Ay parhubas yon nasidai, tu di bata ado dipertanggungjawab nasida. Napa duahon, tangan Tuhan terbuka kepada setiap orang yang mau kembali ke dalam pangkuannya, seperti seorang suami yang selalu bersedia menerima kembali istrinya. Dang adong jolo mana so layak dia depan di bata. Dang hea ditulak di bata aka jolo mana yang mula tu ibana. Asal mama situ tu jala tulus rohana na yang mula tu ibana. Tuhan telah menebus kita dari dosa-dosa kita. Tuhan telah menerima kita kembali sebagai umat kesayangannya. Dan harga yang dibayarkan untuk menebus kita itu mahal, yaitu dengan darah dari anaknya yang tunggal. Dosa itu adalah hutang, makanya ditebus karena dosa adalah hutang. Dan hutang itu sekarang sudah dibayar lunas dengan darah dan nyawa Kristus. Oleh sebab itu, jangan berhutang lagi. Unang Musa saya merdusai. Aidang tarabahen hita manggarar hutak tai. Di bataro na manggarar hutangi, di bahani unang bimar hutangi. Unang bimar dosai. Mulu saya merdusai dope, ya so sorry to say, mohon maaf, tiada maaf bagimu. Artinya, tidak akan ada pengampunan lagi bagi kita bila kembali untuk berdosa. Bersih ado pelalu didok. Songoni do nang Kristus nang sahali di pasaha lahu mamursan dosa ni natoropi alai padu halihon ndada alani dosa tari dama ibana disi matat haluau nakana pai mai mohon ibana. Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa orang banyak. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikannya. Dan adong kesempatan kedua untuk kesalahan yang sama di mata Kristus. Ido makana didok mardongan biar do lomos ni rohama ulok kamu haluan munai. Kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar, supaya kita tidak jatuh ke dalam lubang yang sama dan akhirnya hukum Tuhan tertimpa kepada kita. Napa toluhun Allah akan menyatakan kebenaran dan kemuliaannya di hadapan seluruh bangsa. Dan adong dalam na asing lau tu surgo, yang go somar hite Kristus, anak ni dibatai. Holan Yesus to dalam lau tu surgo, di bawah ini marsihohot mahita di hapor syauta, songon aka halak Kristen naujui, yang rela mati demi mempertahankan imannya kepada Tuhan. Dang hea memang dijanjikan di bata, sonang perangulot tadi portipon, molo tayuton di bana. Jala dang hea di do ibana bakalan hipas pamangat tasian aka parsia hiton, molo tayuton di bana. Jala dang hea do pe di do ibana, ikon gabe mamora hita di arta, molo tayuton di bana. Hola sara do di pasat ibana, ganut na porsea di ibana, dang nalaho mago, alay dapotan hangoluan nasora suda. Ubah ini, tajakon ma ibana, masih tutu mahita di hapor syauta, asa dapot hangoluan na somarna suda di hari penghakiman haduan. Amin. Shalom. Tuhan Yesus memberkati.